Merhaba, Hıvak Bile'ye hoş geldiniz. Ben Deniz Demirek. Bugün konuğumuz Noves kurucu ortağı Erdal Özüntürk. Erdal Bey merhaba. Merhaba. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız? Teşekkürler. Siz nasılsınız? Sağ olun, teşekkür ederim. Erdal Bey, ben sizde uzun yıllardır sektörde farklı ortamlarda bir araya geldik. Sektörümüzle ilgili faaliyetlerde. Sizi Noves kurucu ortağı olarak biliyoruz ama biraz daha yakından tanımak istiyoruz. Kaç yılda nerede doğdunuz? 1988 yılında Gölcük'te doğdum. Nasıl bir çocukluğunuz geçti? Gölcük'te mi geçti çocukluk yoksa? Yok, hayır. Çocukluğumun bir kısmı Gölcük'te geçti. Birinci sınıfı tamamladıktan sonra İstanbul'a taşındık. Bunun nedeni de annemin oradaki eğitim kalitesinin yeterli olmadığını düşündüğü için 4 kardeşim var. 4 kardeşimizle beraber eğitim hayatımızı sürdürmek adına İstanbul'a geldik. Bütün eğitim hayatı İstanbul'da mı geçti yoksa? Üniversiteye kadar öyle. Üniversiteden sonra üniversiteyi Kocaeli Üniversitesi'nde okudum. İlk ve orta öğretim nasıl geçti? Nasıl bir öğrenciydiniz? Çok çalışkan değildim ama ders notlarım gayet yüksekti. Bunun nedeni de sayısala olan bir yatkınlığım vardı. Dolayısıyla matematik, fizik o konularda iyi olduğumu söyleyebilirim. Kocaeli Üniversitesi Makine Mühendisliğini kazandım. Kaç yılında kazandınız? 2005. Sizi mühendisliğe yönlendiren birisi var mıydı? Merakınız var mıydı veya ailede, etrafta? 4 kardeşiz. 4'ümüz de mühendisiz bu arada. Abilerim makine mühendisi, ablam elektronik ve haberleşme mühendisi kendisi. Dolayısıyla özellikle büyük abim makine mühendisi olmam yönünde bir yönlendirici etki sağladı. Üniversite yılları nasıl geçti? Güzel geçti aslında. Üniversite beni çok zorlamadı açıkçası. Dersler olsun, eğitim hayatı olsun. Gayet kolaydı benim adıma. Sosyal hayat da yerindeydi her şeyle beraber. Peki ticaretle çalışmanız üniversiteden sonra mı oldu? Üniversite veya lise yıllarında farklı işlerle uğraşmanız oldu mu? Üniversiteden sonra oldu. Üniversiteden sonra oldu. Peki genelde ülkemizde mühendislik fakültelerinde önemli bir şey var, staj. İklimlendirme sektörüyle stajda mı karşılaştınız yoksa daha sonradan çalıştığınız şirketlerde mi görev yaptık oldu? Staj yaptığım yerler genelde farklı sektörlerde. Tabii ki abimden dolayı, Zeki Kadir Özütürk'ten dolayı sektöre bir aşinalığım oldu. Onun üzerinden. Üniversite bitti. Askere hemen gittiniz mi yoksa çalışma hayatına? Önce çalışma hayatına girdim. Ondan sonraki süreçte askerliğe tabii gittim. Nerede yaptınız askerliğinizi? Kars'ta. Mesleğinizle ilgili bir şey oldu mu hiç öyle bir imkan? Öyle bir imkanımız olmadı maalesef. Olmadı. Peki. Soğuk bir yerdi zaten. Çok böyle bir... bir kere eşanjör dairesine uğradım. Çünkü merkezi ısıtma sistemi vardı ve -35, -45'lere varan soğukluklar yaşanıyordu. Ve koğuşumuzda ısıtma söz konusuydu diye. Ben de eşanjör merkezi ısıtma dairesine gidip bir kontrol ettim. Nerede sıkıntı var, sorun var, çözebileceğim bir konu var mı diye. Çok anladığım değil eşanjör dairesine ama tek tek inceledim. Sonradan aradaki borularda donduğunu öğrendim. Dolayısıyla kış boyunca koğuşlarımızda herhangi bir ısıtma olmadı maalesef. Peki Noves'in temelleri kaç yılında atılmaya başladı ve hayata ne zaman geçti? Temelleri biz aslında 2013 yılında Zeki Bey kurdu şirketi. O günden itibaren bir planlama söz konusuydu. Tam olarak nihai olarak üretime geçtiğimiz nokta 2019 oldu. O aralıkta belli bir danışmanlıklar verdik firmalara. Araştırma geliştirme yönünde. Know-how aktarımı kısmında bazı faaliyetler yürüttük beraber. Erdal Bey, Noves ismini buldunuz. Sonra Zeki Bey ile birlikte faaliyetlere başladınız. Süreç nasıl ilerledi? Tabii ki Noves'i ilk üretime başlamadan önce biz araştırma geliştirme faaliyetlerini gerçekleştirdik. Neyi nasıl üreteceğimizin tasarımlarını, çizimlerini, dokümantasyonunu sağladık. Ve tabii ki sertifikatlandırma için altyapıyı kurduk ve bununla ilgili çalışmalara devam ettik. İlk temelimiz başka firmalarla partner bir şekilde ilerleyip üretimi başka birisinin yapması ve bunun kalite kontrolünü bizim tarafımızdan sağlanıp kendi markamızda satış pazarlama faaliyetlerini yürütecektiniz. Doğru. Satış ve pazarlama faaliyetlerini sürdürecektik. Ancak görüşmeler esnasında o partnerlik ilişkisinin yürümeyeceğini Zeki Bey ile birlikte karar verdik. O kararın doğrultusunda da Zeki Bey devamlı olarak bana aramızda görüşmemizde riski neyse girelim bu işe, artık bu üretimi kendimiz yapalım noktasındaydı. Ama bizim tabii ki herhangi bir o zamanlar için sermaye gücümüzde düşüncelerimiz veya risklerimizi düşünüyordum ben. Daha temkinli bir insan olduğum için. Nitekim bir gün bana Zeki Bey Yalova'dayken resim attı. Dedi ki ben üretim yerine 150 metrekarelik bir yer ya da 150 metrekare civarındaki bir atölyeyi anahtar resmini göstererek ben buraya tuttum. Hayırlısı olsun, üretime başladık dedi. Ben dedim ki o resmi gördükten sonra hayırlısı olsun, başladık dedim ben de. O şekilde bu kulvara başlamış olduk. Resimde neler vardı?
güllü, farklı farklı böyle motiflerde işlenmiş duvarlarla değişik böyle tam böyle albenisi yüksek olmayan bir atölyeydi. Nitekim işte sonrasında Katar ve kuvvetten ona tuttuktan sonraki akabinde pandemi başladı. Pandeminin başlamasıyla da hani global ölçekteki o firmaların dahil olmak istediği projelere biz de dahil olduk ve normalde o firmaların kontrol mühendisleri fabrikamıza gelmesi gerekiyordu. Pandemi bizim büyük avantajımız oldu. Hani gelemedikleri için göremediler fabrikayı ama siz onların istedikleri, sizin vaat ettiğiniz teknolojiye sahip ürünleri üretip onlara sundunuz. Kesinlikle. Yani 150 metrekare olmasının dışında zaten teknik altyapımız çok kuvvetli mühendisler. Zeki Bey'in de bu konuda mühendislik geçmiş var. Benim de zaten ne olması gerektiğini, teknik normların ne olması gerektiğini, ne kalitede üretilmesi gerektiğini bildiğim için o üretimi sağladık ve büyümemizin ilk noktası orası oldu. Noves kurulduğunda hangi ürünleri üretiyordunuz veya satıyordunuz? Noves'te ilk duman ve ısı tahliye sistemleri üzerine üretime başladık. Zaten benim de uzman olduğum kısım orası olduğu için çözüm üretebildiğimiz ve müşteriye katkı sağlayabildiğimiz kısımlarda daha çok faal olduk. Bugün geldiğimiz zaman 2025 yılında Noves'in tam anlamıyla yetenekleri, kapasitesi, insan kaynağı bu konuda bilgiler verir misiniz? 2005 yılında geldiğimiz noktada aslında çok hızlı büyüdük. 2019'dan itibaren yani pandemide biliyorsunuz arada biz ihracatla başladık. Satışlarımızı birçok ülkeye gerçekleştirdik. Geldiğimiz noktada çok hızlı büyüyen noktadayız. O nedenle yetenekler kısmı geldi şöyle. Müşterilerin hani bir problem yaşadığı noktada biz devreye girdik. Çözümler ürettik. Uzmanlığımızı ilk başta sunduk ve onun doğrultusunda da müşterilerimize tabii ki hani ürünlerin siparişini bize yönlendirerek bizi tercih etti. Yeteneklerimiz kısmında tabii kadromuz çok genişledi bu noktada. Satış öncesi, satış sonrası. Satışlarımızdaki ekip ve özellikle üretime yaptığımız yatırımlarla yetkinliklerimizi çok arttırdık. Şu anda en ağırlıklı kısımda araştırma geliştirme faaliyetlerimizi sürdürüyoruz 3-4 yıldan beri. O noktada da hani kanat üretimlerimize başlıyoruz, devam ettiriyoruz. Burada daha farklı düşüncelerimiz ve vizyonlarımız var. Onları gerçekleştiriyoruz şu aşamada. Şu an toplam üretim alanımız ve ürettiğimiz ürünler hangileri? Şu anda 3000 metrekare alana sahibiz. Hani aslında fanla ilgili, endüstriyel fanlarla ilgili birçok fanı içeride üretebiliyoruz. Kabiliyetimiz var. Onun dışında aslında çok proje özel fan da üretebiliyoruz. Öyle bir yeteneğimiz de var. Kuvvet için ya da Katar için o şartlara uygun istenilen ya da orada alışagelmiş bazı markalar olabiliyor. O markalara muadil ürünler üretebiliyoruz. Ağırlıkta yine tabii ki duman ve ısı tahliye sistemleri. Burada işte jet fanlar, tünel jet fanları ve sisteme bağlı diğer ekipmanları üretiyoruz. Onun dışında domestik fanlarda da üretimiyoruz. Kanal tipi çatı fanı gibi çeşitlendirebileceğimiz birçok ürünü içeride üretebiliyoruz. Kaç kişilik bir ekip? Biraz ekip hakkında detay verebilirsiniz. Şu anda hani 23 tane beyaz yakamız. Toplamda 65 kişiyiz. Daha da hızlı büyüyoruz. Büyümenin doğrultusunda ekibi bir noktaya getirdik ama bir de altyapı çalışmalarımız çok fazla ciddi miktarda var. Bu yani geçtiğimiz 5 yıl içerisinde 3 tane ERP programı değiştirdik biz. Bu ERP programlarını değiştirmemizin nedeni bizim yetkinliklerimize ulaşamadıkları için. O yüzden yetersiz kalıyor. Yetersiz kaldı. Özellikle üretim modülleri yetersiz kaldı. Bu sefer lokal ERP programlarından daha global ERP programlarına geçiş sağladık. Çünkü hedefimizde yerli kalmaktan ziyade hani global bir marka haline gelmek olduğu için bunu gerçekleştirmek adına yani yatırımlardan hiç geri kalmıyoruz. ERP programlarında Microsoft Dynamics tercih ettik en son aşamada. MES yazılımlarına geçirdik üretime. Endüstriyel 4.0'a geçiş sağladık. Baktığımızda da üretim altyapımızı çok ciddi yatırımlar yaptık. Yetkinliklerimizi daha da arttırmak adına yani sadece personel olarak söylemiyorum, insan kaynağı olarak söylemiyorum. Diğer Ar-Ge'sel faaliyetlerimiz için de laboratuvar yatırımımız olsun. Bu şekilde sürdürüyoruz şu anda. Zor bir dönemde Noves kuruldu. Pandemi, üstüne işte seçimler, ekonomik krizler, afetler. Bu dönemleri aşarken de büyüyerek, üstüne katarak Noves bugüne kadar geldi. İhracat çalışmalarınız da var diye biliyorum ben. Hangi bölgelere ihracat yapıyorsunuz? Zor dönemde kurduk ama bu bizim için avantaj oldu. Pandemi dönemi özellikle bizim ilk montaja ve üretime başladığımız kısım 150 metrekareydi. Kuveyt'te ve Katar'da ilk başladık satış ağımızı genişletmeye. O bölgedeki bilinmiş uluslararası markaların tercih ettiği bazı projelerde kendimizi ve etkinliğimizi gösterdik. Tabii pandemi dolayısıyla fabrikamızı ziyaret edemediler. O bizim büyük bir avantajımız oldu. O avantajımız sayesinde dedik ki biz bunları yapabiliyoruz. Yetkinliklerimizi online mecralarda kendimizi sunduk. Kabul gördük. Ve oranın en üst markalarının olduğu yerde Amerikan ve İngiliz markalarının yanında bizim markalarımız da anılmaya başlandı. Pandemide biz durmadık. Dolayısıyla ihracatla büyüme sağladık ilk temellerimizle. Sonra tabii yurt içinde son yıllarda daha da aktifleştik. Yurt içinde
birçok projede anılmaya başladık. Genç yöneticilere sahip genç bir firma ama kısa vadede hem yurt içinde hem yurt dışında ciddi bir konuma geldi Noves. Üretim, Ar-Ge yatırımınız dışında pazarlama faaliyetlerinizi de ben uzaktan veya bazen yakından takip ediyorum. Yurt içi ve yurt dışı fuarlarda ciddi ilginiz var. Nasıl geçiyor bu fuarlar? Güzel geçiyor genel hatlarıyla çünkü bizim yarattığımız bazı pazarlama kavramları oluştu. Mesela herkesin alışagelmiş işte farklı T, B, L, B, A neyse böyle kodlamalardan ziyade biz kendi model isimlerimizi hayvan figürleriyle eşleştirdik ve bunu iyi bir şekilde gruplandırdık. Bu gruplandırma kısmına biz temelinde firmanın temelinde bir 5-6 ay harcadık. Ve dolayısıyla yurt dışına gittiğimizde özellikle global rakip firmaların pazarlama müdürleri çok ilgi gösterdi. İşte Almanya fuarı olsun, Frankfurt 2 kere katıldık. Milan fuarına katıldık ve Kazakistan, Azerbaycan, onun dışında İstanbul Sodex vardı. Sodex fuarına katıldık tabii. 2023 oluyor sanırım. Aklıma gelmeyecek bir sürü aslında fuara katıldık diyeyim size. Oralarda ilgi alakadan memnunuz ve tabii ki devamında da çeşitli portföyümüzün geliştirmesine katkılar sağladı bu ya da marka algımızın yerleşmesi noktasına çok yardımcı oldu. Özellikle Frankfurt fuarı bizim adımıza çok yararlı geçiyor. Şirketi kurduğunuz zamanki hedeflerinize, şirketin kapasitesi, ürün gamı, insan kaynağı olarak ulaştınız mı veya daha çok var mı? Ya tabii hedeflerimizin çok daha uzandayız. Yani biz 2019'da şirketi kurarken 2030'a kadar bir harita çıkarttık. Şu anda 2025 yılındayız. O haritanın daha %30, %40 kısmındayız hedeflerimizin doğrultusunda. Biz teknolojik ürünler üretmek istiyoruz. Dolayısıyla bunun içinde motor da var. O motor yatırımlarına başladık şu anda hafiften. Ana temelimizde tabii ki pervane, yüksek verimli pervaneler üretmemiz gerektiğinin farkındayız. Orada farklılaşmaya çalışıyoruz. O yüzden de 2-3 yıldan beri uğraşıyoruz. Yoksa şu andaki kabul görebilecek Ar-Ge faaliyetlerinde herkesin kabul görebileceği pervane altyapısına ulaşalı 1-2 yıl oldu. Ama biz hedeflediğimiz noktada olmadığımız için Ar-Ge noktasına daha da ileri taşıdık. Şu anda artık işin ticarileştirme boyutuna getirdik. Hani araştırma geliştirme süreçlerimizi tamamladık pervane kısmında. Ticarileştirme kısmına şu anda 2025 yılında en temelinde planladığımız şekilde ilerliyor. 2030 yılında da planladığımız bir nokta var. Dolayısıyla hani ürün gamı olarak gitmeyi planladığımız daha çok yol var. 2025 Ağustos'u bitirmek üzereyiz. İlk 8 ay nasıl geçti? İlk 8 ay bizim hızlı büyümenin etkisiyle artık birazcık daha hani iş akışlarının daha böyle kurumsallık ve dijitalleşmenin sağlayacağımız bir aylar olarak değerlendirdik. Tabii ki piyasada hani büyüme eğrimiz devam ediyor. O büyüme eğrisinin doğrultusunda kurguları da tekrar düzenlemek gerekiyor firma içerisinde. Yeterli bir vakit harcayıp 8 ay içerisinde değerlendirdik ve gerekli danışmanlıkları da alarak sonuçta elden üstündür. Bazı bilen kişileri, işletme teorisine hakim ve denemiş, başarılı olmuş kişileri de sürecin içine sokup her bir sürecimizi tekrar gözden geçirerek, revize ederek, verimli hale getirerek bu 8 ayımızı değerlendirdik. 2030'a kadar belli bir hedef planlamamız var dediniz ama ben yakın vadede 2026 yılında yeni bir ürün veya yeni bir yatırım şu anda var mı Noves'in gündeminde? Şu andaki ilk hedefimiz radyal kanatlarda bir yatırımımız var. Radyal kanatlarımızı bir noktaya getireceğiz. Klima santrali firmaları da değerlendirebileceğini düşünüyorum. Yani komponent olarak kullanılabilen hem de kendi ürün gamlarımızda bir tık daha verimliliğimizi, işte ses değerlerimizi optimize edeceğimiz, daha da iyileştireceğimiz şekilde yeni Ar-Ge'sel faaliyetlerini bitirdiğimiz ürünleri hayata geçireceğiz 2026 yılında. Bunu zaten 2024'te itibaren dediğim gibi bir noktaya taşımıştık. 2025'te artık ticarileştirme, 2026'da pazarlama faaliyetlerini sürdüreceğiz. Erdal Bey, siz sektör aslında çok tecrübeli ve hakim bir kişi olarak bir sektör değerlendirmesi isteyeceğim sizden ama özellikle kritik olan bir konu var. O konuda daha hassas bir yangın konusu. Değerlendirirken özellikle otopark, jet fan kullanımı, bu konuda bir değerlendirme yapmanızı istiyorum sektörde. Türk iklimlenme sektöründe özellikle fan, havalandırma ve işte duman tahliye sistemleri olarak yeterli miyiz? Teknoloji olarak, insan kaynağı olarak, üretim teknolojisi olarak. Otopark duman ve tahliye sistemlerinde belli bir artık yapıya ulaştık. Burada sadece 2009 yılında yangın yönetmeliği değişti ve duman ve tahliye sistemleri kapalı otoparklarda, belli bir metrekare üzerindeki kapalı otoparklarda zorunlu hale geldi. Ondan itibaren proje müellifleri, işte o zamanki proje müellifleri çok sorular sordu. Hani bunu nasıl kullanabiliriz? Yani daha detaylı bir şekilde doğru yapmak adına çok faaliyetler gösterdiler. Son yıllarda artık otopark sistemleri birazcık da herkesin daha kolaylıkla yapabilir kısmına dönüştü. Dolayısıyla burada bazı kaçaklar oluşuyor uygulamalarda ve sistemlerde.
Hani bu ilk zamanlardaki gibi sorgulamaya devam etmek, geliştirmek adına gerekli olduğunu düşünüyorum. Tabii ki optimizasyonlar yapılıyor. Herkes fiyat fayda kısmına birazcık daha eğilme sergiliyor ama İşin sonunda herkesin mutabık olduğu projelerinle ilerlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Herkes fiyat fayda kısmına yoğunlaşmış durumda ama birazcık da emniyette kalmakta yararlı olduğunu düşünüyorum. Özellikle hani sizde elektrikli arabaların hayatımıza girmesinden sonra standartlarda bazı değişiklikleri bekliyorum ben global ölçekte. Şu anda tabii ki elektrikli arabalar ve içten yanmalı motorlu araçların yangın güçleri hemen hemen aynı olsa da içindeki üretilen duman miktarı farklı. Dolayısıyla burada daha çok duman ve ısıtma sistemlerinin daha verimli çalışması gerekiyor. Aksi takdirde görüş mesafesi çok hızlı kapanacaktır ve kapanmanın etkisiyle itfaiyenin yeterli mesafeyi sağlamadığı için aracı yangını söndürememesi gibi söz konusu olabileceğini düşünüyorum. Bunların daha çok tartışması gerektiğini düşünüyorum şu şeylerde, son zamanlarda. Sizin bir etkinlikte sunumunuzu izlemiştim. Bir görsel vardı. İngiltere'de bir hastane otoparkına elektrikli araç giremez. Son teknoloji bir sisteme tüplü araba muamelesi yapıldı ama sizden sonra yakın bir zamanda İstanbul İtfaiyesi'nden bir yetkiliyle görüştüğümde kendisi Amerika'da eğitim almış. Bana şunu söyledi. Yan yana iki sınıftaki iki ayrı dersi veren konuyla ilgili hocanın bile fikirleri bir değil. Dünyada bununla elektrikli araçlarla ilgili bir standart hala yok dedi. Bu hala böyle mi? Hani spring sistemlerinde özellikle o elektrik şarj istasyonlarında bir iyileştirmeler oldu BIS standartlarında. Ile ilgili hala geliştirmeler sürüyor. Onlardaki mutabakat daha yüksek. Ama daha konu duman ve ısıtma sistemlerine gelmedi. Daha çok lityum pillerinin nasıl söndürülebileceğini, nasıl soğutulabileceğini ile ilgili altyapı çalışmalarına devam ediyor. Ve herhangi bir daha tam oturmuş bir istatistik yok. Tabii ki elektrik ve araçlarda yangın olduğundaki sonuçları çok kötü oluyor. Ama daha elektrikli araçların istatistik olarak ne kadar risk teşkil ettiği ortaya daha çıkmadı. Fabrikaya döneceğim. Evet. Yanlış hatırlamıyorsam fabrika ile ilgili olarak şöyle bir bilgi vermiştiniz. Bölgedeki meslek okullarına öğrenciler ziyarete geliyor üniversitelerden. Bununla birlikte hem üniversite sanayi işbirliği hem de STK'lar olan çalışmalarınızdan biraz bahseder misiniz? Tabii ki. Özellikle fabrikamız Yalova'da olduğu için Yalova Üniversitesi'nden ciddi miktarda stajyer alıyoruz. Hatta aralarındaki bazı stajyerleri eğer hani beğendiğimiz, değerlendirmeyi düşündüğümüz öğrencilere de istihdam veri olarak iş sağlıyoruz. Öğrenci daha çok Yalova Üniversitesi ile bir birliğimiz olduğunu düşünebilirsiniz. Ama onun dışında da tabii ki çeşitli üniversitedeki öğrencilerin stajyer programlarımız var. Onları da değerlendiriyoruz. HVAC sektörüne birazcık daha anlatıp nasıl bir sektör olduğunu ve ilerideki tercihlerini yapmaları adına bazı bilgiler paylaşıyoruz kendileriyle. Sivil toplum örgütleriyle faaliyetleriniz var mı? Üyelikleriniz, dernekler? Yani şu anda derneklerle çok bir faaliyetimiz yok. Anladım. Noves genç bir firma fakat rakipleri hem Türkiye'nin hem de dünyanın köklü firmaları, rakiplerle rekabet ediyorsunuz. Burada bir müşteri açısından bakıldığı zaman niçin Noves'i tercih etmeli? Ben de mesela bir fuarda, geçmişteki bir fuarda bir ürün ortaya koymuştum. O üründe ticarileşmesi zor bir üründü. Ama teknik olarak üstte bir üründü. Global markalardan bir tanesi, yani çok büyük markalardan bir tanesi, CEO'su gelip ürünü inceledikten sonra kendi mühendislerini göndermişti. Onlara da biraz bilgi aktarmamı istedim. Bunun doğrultusunda da o bilgi aktarmamı istediği kişiler bazı sorularda buldu. Benim geliştirdiğim bazı Ar-Ge'sel temeller var. O temellerde o şirketin eski CEO'sunun yazdığı bir turbo makine kitabı vardı. Ondan aldım bazı değerlerde. O bilgileri verdim kendilerine. Ve şu anki o yeni nesilleri, o firmaların, hani Avrupa'daki o yeni nesillerin o bilgiye hakim olmadığını öğrendim. Çünkü çok fazla böldükleri için iş dallarına sen sadece aksiyel fan kısmı ile ilgileneceksin, sen sadece radyal kanat kısmı ile ilgileneceksin gibi bir bölümleşme var. O bölümleşmenin doğrultusunda aslında bir sinerji ortaya koymuyorlar. Bizim burada yapabileceğimiz şey hani yerli firmalar ve genç kişiler olarak ki onu yapıyoruz biz de. Farklılaşmayı ürünlerde de gerçekleştiriyoruz. Aynı zamanda hizmet anlamında da yani daha çok ilgi ve alakayı göstererek sahada farklı gözlerle farklıları yorumlayarak kişilere bilgiyi saklamadan müşteriden aktararak onları da sürece dahil ederek çünkü onlara normalde geçmiş dönemlerde bu olması gerekiyor dayatılmasının vardı. Onlar da tam algılamadan zaten bu firma global marka. Hani bunu dediğini yaparsam başım ağrımaz. Hani o global markasının altında o işleri gerçekleştirmişlerdi. Ama ben aksine bilgiyi vererek neden yaptığımı da anlatarak işe dahil ederek sahadaki mühendisleri ya da proje
müdürlerini dahil ederek onların da mutabık kalmasını sağlayarak, genç ve dinamikliğimizi de göstererek daha bir avantaj sağladığımızı düşünüyorum. Ürünlerde de dediğim gibi hani daha farklı ürünler yapabileceğimizi düşünüyorum. Tekim alışagelmiş şeyler Avrupa'daki ürünlerin birebir benzerlerini üretmek ama her şeyi doğru yaptıklarını düşünmüyorum. Bizim daha yapabileceğimizi düşündüğüm konular var. Ve yapıyoruz şu anda da. Noves'te insan kaynağı yönetimi açısından bakıldığı zaman bir mühendisi tabii ki sektör içerisinde tecrübe, mesleki eğitim, yabancı gibi şeyler talep ediyorsunuz personelden. Tabii. Bunlar dışında aradığınız bir özellik var mı? Bunlar dışında tabii ki ilgi alaka. Bence hani tabii ki yetenek olabilir. Ama kişinin bu işte devam etmeye kararlı olması lazım. O kararsızlık varsa siz o bilgi verseniz de o bilgi tutamıyor. Yani tutabilmesi için kararlı olması lazım kişinin. Ve sizin kararınızda da bizim kararımızı da kendisine aktarıyoruz. Biz bu sektörde kararlıyız. Onlar da ortasında kararlıysa ve gerçekten bu işi istiyorsa ve tabii ki belli bir pratikliği, kıvraklığı varsa kendisinin tabii ki sektör için eğitmeye çalışıyoruz. Erdal Bey, Noves ismi nereden geliyor? Noves ismini aslında biz bir internet sitesinde yarışma açtık. İlk firmayı kurarken dedik yani herkesin alışagelmiş bir ismi olmasın. İşte Air, Vent, hep bilindik bir isimlerden türemesin. Farklı böyle bir kendi anlamı olsun diye uğraştık. İnternet sitesinde bir para ödüllü bir yarışma açtık ve onun doğrultusunda birkaç gelen ürünlerden en çok akılda kalan tın olarak Noves geldi. Noves de bizim aramızdaki oylamayla tercih edildi. Onun doğrultusunda Noves'i aslında şöyle açtık. New Ventilation Equipment Systems aslında diye bir düzeltme yaptık. Çünkü Novi bu Latince'de de yani özellikle Katalanca'da yeni anlamına geliyor. Noves, tek V ile olarak baktığımızda. Yeniyi vurguladık ve onun dışında Ventilation Equipment Systems diye de bir İngilizce, işte Latince karışımı bir anlam ürettik kendisinden. İlk aslında markayı bulduk. Bazı kriterleri sağlasın, tınıyı sağlasın. Sonrasında da buna bir anlam biçtik diyeyim. Şimdi biraz daha sizi özel sorularla rahatsız edeceğiz. Tabii ki. Arada yine Noves'e ve sektöre döneceğiz ama ilk satışınızı hatırlıyor musunuz? Ne satmıştınız? Aslında ilk satışımda şunu hatırlıyorum. Satış yaptığımı düşünerek gitmediğim bir projeydi. O projede ben teknik bir destek sağlamıştım firmaya. Firmadaki kişi, ilgili kişi benim işte abimin bir arkadaşıydı. Ben gidip projesel destek ve sıkıntılarının çözümlerini üretmiştim. Onun doğrultusunda da şirket tabii ki o firma, o ilgili firmaya onay geçmişti. Onun doğrultusunda da hani firma ilk satışımı yaptım diye bir alkışlamayla karşılamıştı firmada. Ben anlamlandıramamıştım. Çünkü benim aklımda hiç satışla ilgili bir şey olmadığı için hep araştırma, geliştirme, mühendislik kavramları üzerine hayallerimi kurduğum için satış beni çok böyle heyecanlandıran bir kısım olmamıştı. İlk satışım böyle gerçekleşti. Sonrasında tabii ki devamındaki yaptım, işletme master yaptım Yeditepe Üniversitesi'nde. O gerçekleştirdiğim eğitim hayatımda bir ders vardı. Derste şunu söylemişti bir öğretim görevlisi hocamız. Kendisi şunu söylemişti. Bir şirket küçülmeye gittiğinde ilk kapatılan departman Ar-Ge olur. O da benim düşüncelerimde tekrar düşünmemi sağlamıştı. Nasıl ya? Hani en değerli şey Ar-Ge değil mi? Aslında bir firmanın geleceği için en değerli şeyin satış olduğunu, devamlılığı için, bu rekabetçi üstünlüğü için Ar-Ge'nin önemli olduğunu ama şirket finansal sıkıntıları varsa küçülmeye gideceği yerin orası olduğunu öğrenince biraz düşüncelerimi tekrar revize etmiştim. Yani satışa bakışım biraz değişti sonrasında. Koç Üniversitesi Makine Mühendisliği okudunuz, üstüne MBA yaptınız. Hiç akademik kariyer düşündünüz mü? Akademik kariyer aslında kariyerim hani özellikle üniversitenin 1. 2. sınıflarındayken düşünmüştüm. Çünkü dediğim gibi sayısala bir yatkınlığım var. Kolay bir şekilde idrak edebiliyorum. Hızlı bir şekilde bunu gerçekleştirebiliyorum diyeyim. Yani sorunları cevaplayabiliyorum. Anlayabiliyorum diyeyim daha doğrusu. Ama akademik kariyer düşünmedim çünkü önümdeki rol model akademisyenleri görünce onların ilerleyişini ve hayat koşullarını görünce dedim ki yok ben akademisyen olmak istemiyorum. Mühendisliğimi daha ticarileştirebilecek şekilde geliştirmek istediğimi karar verdim. Bugün tekrar üniversite sınavına girecek olsanız makine mühendisliği okur muydunuz? Okurdum kesinlikle. Sizi mühendisliğe böyle iten, tabii ailede abileriniz, ablanız mühendis oldu ama başka bir ailede geçmişte bu sektörle ilgili faaliyet gösteren kimseler oldu mu? Yani genetik olarak galiba dedem. O da şundan dolayı hani kendisi Bahriyeli. Denizaltı'da çalışıyordu kendisi. Oranın yangın eğitim merkezinin kendisi baş öğretmenlik yapmış birisi. Belki genetik olarak o genlerimizi çekmiştir diye düşünüyorum. Diğer kişi de annem. Annem teknik ressam. Öğrenim hayatını Almanya'da geçirdi.
Almanya'da teknik ressamlık yapmış birisi. Hatta kanal ve fan üretimi üzerine Almanya'da bir firmada çalışmış birisi. Belki oralardan bir rol model çıkartmışızdır. Kendisi çünkü disipline etme kısmında mühendis olana kadarki dönemde devamlı olarak sayısal derslerle ilgili bizi hep yönlendiren, baskılayan birisi oldu kendisi. Yönlendiren kişi oldu diyeyim. Bu kişiler bizi, kardeşlerim ve beni mühendis yapmada etken olduğunu düşünüyorum. İşkolik miyiz? İşkolik olduğumu düşünmüyorum ama şöyle bir şey var. Tabii ki yoğun iş tempomuz var. Yoğun iş temposunda işim önceliklidir. Vakit bulabildiğim noktalarda kendime vakit ayırıyorum. İş dışında nelerle uğraşıyorsunuz? Eşime vakit ayırmaya çalışıyorum daha çok. Güzel. Önceliğim tabii ki eşim öncelikle. Onun doğrultusunda bulabilirsem vakit daha çok böyle tiyatro, arkadaşlarımla vakit geçirmek. Daha böyle sosyal diyebileceğim, yani görüşebileceğim, konuşabileceğim, bilgi birikimlerimizi paylaşacağız. Mühendis arkadaşlarımızla ya da başka sektördeki arkadaşlarımızla görüşüyoruz. Yöneticisiniz, firma sahibisiniz. Eminim stresli günler, zamanlar geçiyordur. Bu tarz zor ve stresli anları aşmakta sizi motive eden bir şey var mı, yoksa o devam eder, eve taşır mısınız? Taşıdığım oluyor ama genelde şöyle bir şey var. Ben kendim özelliğim olarak en çok sevdiğim şey bir sonraki işe odaklanabiliyorum. Hani önceki yaptığım hata veya bir şey varsa, bir kriz varsa, krizi çözdükten sonra o krizi unutabiliyorum. Unutabilmek bence güzel bir özellik. O krizi sürdürmemek adına. Yani başımı yastığa koyduğumda problemleri düşünmüyorum. O her zaman problemin olduğu dönemde o problemi çözmeyi tercih ediyorum. Çözebildiğim zaman limitleri içerisinde çözebiliyorsam çözebiliyorum. Çözmem kesinlikle zorunluysa çözebildiğim kadar vaktimi ona harcıyorum. Sonrasında yapabildiğimi yaptıysam bir sonraki güne aktarıyorum. Ve bir şekilde o problem çözülüyor. Sonuna kadar gidip çözüyorsunuz. Çözdükten sonra da hani o problemin stresini üzerine tutmanın bir anlamı olduğunu düşünmediğim için bilincimden o problemi siliyorum. Hani bu güzel bir özellik olarak değerlendiriyorum kendimde. Bir şeyi yanlış yapıp sonrasında iyi ki yanlış yaptım dediğiniz bir şey oldu mu? Galiba yok ya. Hani yanlış yaptım, aklıma gelen net bir bilgi şu anda yok galiba. Erdal Öztürk olarak sektörde yaptığınız çalışmalarda bir kırmızı çizginiz, asla yapmam dediğiniz bir şey var mı? Var. Yani kesinlikle teknik verileri net bir şekilde karşı tarafa aktarırım. Ticari kaygıyla ilerlemem. Bunu en başta aslında şirket kurarken belirlediğimiz bir politika. Çünkü ticari ilişkilerde bazen müşteri de bunu talep edebiliyor. Hani ya burada biraz esne noktasında. Teknikten esnemem. Teknik doğruluğunu karşı tarafa aktarırım. Olması gerekeni söylerim. Gerekirse derim ki karımdan al, zarar edelim ama teknikten vazgeçmeyeyim. Bugün bir genç bir mühendis arkadaş üniversiteden mezun olup karşınıza gelse ona ne önerirsiniz? Önerdiğim ilk şey bulunduğu pozisyon neyse, Ar-Ge ise ya da satışsa bunun bir teorisini okumasını isterim. Global anlamda ya da uluslararası standartlarda ya da lokal standartlara hakim olmasını isterim. Olduktan sonra uygulaması için üstünden hata yapması için proje istemesini, hata yapmasını isterim. Hata yapmadan iş öğrenemez. Hata yapmayı öğrenmesi lazım. Hata yaptıkça onun önündeki işte onu yönlendiren kişi kimse hata yapmasına da izin vermesi lazım yönlendiren kişinin. Sonrasında hatayı ondan da öğrenerek açıklanmasını sağlayarak bir de sabırlı olması gerekiyor. Çünkü bir anda bütün bilgiye erişemezsiniz. Genelde şunu görüyorum genç nesillerde. Bir şey okuyorlar ya da bir şeyleri görüyorlar, izliyorlar. O 15 dakikalık, 20 dakikalık ya da 1 saatlik çalışmanın doğrultusunda çoğu şeye vakıf olduklarını düşünüyorlar. Şeyin oturması, o bilgilerin artık hayatında tam geçmesi için tekrar ve tekrar yapması gerekiyor. Denemesi gerekiyor. Hata yapması lazım. Yoksa aksi takdirde hiçbir zaman o bilgiler tam olarak, kültürel olarak içine işlemiyor. Emekli olmayı düşünüyor musunuz? Bu soruyu aslında eşim bir yerde sormuştu. Bir gün Şile'de bir otele gitmiştik kendisiyle. Hani uzaklaşalım İstanbul'dan, daha böyle farklı lokasyonlarda, farklı rahatlıklarda olalım diye Şile'de bir otele gitmiştik. Sonrasında oteli çok beğendim. Dedi ki, ya dedi emekli olduğumuzda böyle bir otelimiz olsun dedi kendisi. İster miydin diye sordu hatta. Ben de kendisine dedim ki, ya ben emekli olduğumda herhalde yeterince param varsa hobi amaçlı Ar-Ge yapmak isterim dedim. Eşim de şöyle bir tepki verdi. Al işte. Benim de başıma gelen bu diye baktı. Yani mühendislik olarak benim çünkü hobim mühendislik. Dolayısıyla tatil mekanları, oteller bir nebze ama o işin de zorluğu var tabii ki. Ama benim hoşuma giden bir kısım burası. Ve Ar-Ge, araştırma geliştirme bence çok keyifli bir kısım. Ben öyle düşünüyorum.
keyifli kısım dediniz, mühendislerde bazen mesleki deformasyon oluyor. Bir mekana girdiğiniz zaman hava arıtma sistemi, jet fanı nasıl yapılmış, işte tahliye sistemleri, bunları inceliyor musunuz? İnceliyorum maalesef. Tek tek bakıyorum. Özellikle yurt dışında. Ya burada bazı çünkü yönetmeklerde mesela Hollanda'da vesaire spring sistemi varsa jet fan sistemi zorunlu değil. Jet fan sistemi varsa spring sistemi zorunlu değil. Özellikle diyorum ki bakıyorum niye jet fan sistemi koymamışlar? Bakıyorum bizi şimdi bu firmalar hani evvelinde 2010'lu yıllardan beri zorunlu olarak bize satış yapmaya çalışan firmaların ülkeleri olduğu için o ülkelerin kendi ülkelerinde o sistemin aktif olarak görmeyince şaşırıyorum. Hani diyorum ki niye bu kadar bizim ülkemizde zorluyorsunuz lan gibi bir kısım oluşuyor. WhatsApp kullanır mısınız çok sık? Kullanıyoruz. Şirketteki satış süreçlerinde özellikle WhatsApp'ta satış teklifi gönderiniz oluyor mu yoksa mail ile mi gönderiyorsunuz? Onu müşteriye göre organize ediyor. Çünkü müşterinin bir kısmı mailden ziyade hızlı bir dönüş istiyor. Hızlı dönüşlerde WhatsApp'ı kullanıyoruz. Ama şöyle bir karar aldık. Mesela en sonki özellikle şu andaki söyleyeyim. Bizim satış destek operasyon ekibimiz var ve başında Kübra Hanım'ız var. Kübra Hanım özellikle dedi ki bir toplantıda dedi ki WhatsApp'tan gelen teklif taleplerini almayacağım dedi. Kural koydu şirket içerisinde. Oy birliğiyle şirket içerisinde kabul ettik. Dedik ki WhatsApp'tan biz bundan sonra teklif taleplerini iletmeyeceğiz. Bazen ben zorlanıyorum ama her seferinde bir şekilde mail atmaya çalışıyorum. Uzun zamanlardan beri beni tanıyan kişiler WhatsApp'tan ulaşıyor ve hızlı bir şekilde talep ettikleri için teklifini WhatsApp'tan ulaştırabiliyorlar. Hı hı. Ama ben bir şekilde bunu mail diline döküp özetleyip olması gereken bu. Çünkü hızlı olalım diye bazı şeyleri atlıyoruz. Bu genelde sonrasında daha çok bir zaman kaybına sebep oluyor. Benim düşüncem. Emoji kullanıyor muyuz WhatsApp'ta? Kullanıyoruz genel olarak. Hangi emojiyi çok sık kullanıyorsunuz? Yani okey, tamam. Hani o gibi parmak baş hareketi. Herkesin kullandığı herhalde Hı-hı. en sık emojiler arasındadır diye düşünüyorum. Noves bünyesinde tabii pek çok ürün var. Bunlarda en çok satmayı sevdiğiniz ürün? Yani şu an hala herhalde jet fan sistemi diye düşünüyorum. Çünkü yıllardan beri o işte haşır neşir olduğum için doğru bir şekilde uygulandığı, özellikle içime sinen bir proje ise ve farklı bir gözle bir çözüm ürettiyse o çözümü üretip sonuçlarını görmek bana keyif veriyor. Gidip de sahada bir de o testleri yapıp duman testini ve planladığım şekilde simülasyonunu gerçekleştirdiğimiz şekilde bir de realde onu gördüğümde evet doğru iş yapmışsın tatminini yaşıyorum. Duman tahliye sistemleri özellikle jet fan'da müşteriler bazen vicdanıyla cüzdanı arasında bir karar vermeleri gerekiyor. Ben bir dönem şunu duymuştum. Ya buraya bu kadar jet fan koyacağımız işte örnek veriyorum. 2 jet fan konacak alana ben buraya bir dükkan yaparım şeklinde yorumlar duymuştuk. Burada müşteriyi ikna edebiliyor musunuz veya müşteri kendisini geliştirdi mi şu anda? Yani genelde bizim müşterilerimizle bunu ikna ettiğimizi düşünüyorum bir şekilde. Ben olması gerekenleri söylüyorum ve bunu yönlendiriyorum ve bunun sonuçlarını nasıl gerçekleştireceğine yönlendiriyorum. Benim teknik bilgime zaten tamamen inanarak güvenmiyorsa ya da tam olarak benim teknik bilgimin kısmından ziyade fiyata odaklıysa zaten o partnerlik yürüyeceğini düşünmüyorum. Yani çünkü dediğim gibi benim tatmin eden kısım para değil. Beni tatmin eden kısım doğru projenin karşılıklı olarak partner ilişkisiyle, müşteri de partner olarak gözüyle bakarak söylüyorum. Birlikte o projeyi hayata geçirmek. Bunun için doğru ekipmanı kullanması, doğru projenin çizilmesi, doğru projenin uygulanması ve saha testlerinin ve ilgili departmanın işte zayıf akımdan elektrik grubuna kadar her şeyi muntazam bir şekilde ilerleyip bunun da sürdürülebilir olduğunu da kayıtlar altına almamız gerekiyor. Bunu sağladığımız takdirde hep beraber beni mutlu ediyor. Öbür türlü sadece para kazandım diye o jet fanı vereceksem ya da o ekipmanı vereceksem başka türlü de para kazanabilirim. Yani illa fan satmamız gerek yok yani diye bakıyorum. Sektörde uzun yıllardır çalışıyorsunuz. Firmaları şöyle söyleyeyim. İlk göreve başladığınız, sektöre başladığınız yıllarda olan firmaların belki bir kısmı şu anda aramızda değil. Kayda değer büyüklükte, hacimde olan firmalarda belki de. Ve şu anda yoklar. Şunu sormaya çalışıyorum. Bir şirketin büyümesi belli bir noktada durmalı mı yoksa büyümeye devam etmeli mi? Asıl soru şu, bir şirketin büyüklüğü ciro, karlılık, insan kaynağı veya üretim hacmi midir? Büyüklüğü nasıl ölçülür? Tabii hani ciro bir kısas bence. Kesinlikle. Aslında birçok parametre var. Hani büyüklüğü sağlamak ve aslında burada
önemli kavram sürdürülebilirlik. O anlık o pazarın koşullarına göre ihtiyacı karşılayıp ona göre büyüdükten sonra gereğinden fazla büyürsen o pazarın ihtiyacı olmadığı kadar o zaman onu küçülmekte zorluk yaşanabilir. Duygusal da bakılabilir o noktada, küçülme noktasında. Ama bunun her şeyin bir teorisi olduğu gibi teorilerle ilerlemek gerekiyor. Hani hem iç tarafı iyi değerlendirmek lazım. Kontrol edilebilir kısımlarını işte finansal güç ve kaynaklarının iyi değerlendirmesi gerekiyor. Bir de satış sonrası bacağı genelde şirketlerin uzun ömürlü olup olmamasının karar verilen bir kısmı. Satıldıkları ürünlerin akabinde yeterince iyi hizmet verilmeyen firmalar o satış hacminde düşüş yakalıyorlar. Düşmek zorunda kalıyorlar çünkü mevcut müşteri portföyündeki bazı müşterilerini kaybetmek zorunda kalıyorlar. Onun doğrultusunda ya yeni müşteri yeterince ekleyemeyince tabii ki bir daralmaya gitmek zorunda kalabilirler. Ve bu dediğim gibi duygusal bakıp o daralmayı gerçekleştiremezlerse firmanın akıbeti o noktada bir ya da bazı noktalarda şans da var tabii ki. Yani çalıştığı müşterilerin finansal yapılarının bozulmuş olması ve bunu görememenin doğrultusunda da herhalde kurunun yanında yaşayan muhabbeti gibi bir noktada gerçekleşmiş olabilir. Bazı firma için söylüyorum. Ama benim gördüğüm teknik ve organik büyüyen firmaların yerlerinde durduğunu düşünüyorum. Özellikle temellerin iyi atılması gerekiyor. O temeller iyi atılmadık takdirde büyümenin yani gereğinden fazla büyümenin sonuçları tabii ki kötü olabilir. Bu videodan sonra, görüşmeden sonra bir akşam yemeğine çıkacak olsanız yanınızda götüreceğiniz 3 kişi kimler olur? Yaşamış kişiler mi, yaşayan mı, yaşamıyor? Ya şöyle, ben bunu sorarken aslında seçenekleri şöyle sıralıyorum. Sektör ne olabilir ama sektörden çağırmadığınız kişi alınganlık gösterebilir. Evet. Tarihten olabilir, şu anda hayatta olmayan siyasetçi, sporcu, bilim insanı, Türkiye'den, dünyadan. Bilim insanı olsaydı bir Nikola Tesla derdim. Sanatçı desem herhalde Freddie Mercury derdim. Tarihten herhalde Julius Caesar. Hani Roma o zamanları sevdiğim için, tarihle ilgilendiğim için birazcık da o kişiyle hani üçünün olduğu bir yemek organizasyonu çok enteresan olurdu herhalde. Evet. Rutininizin dışında yaptığınız ve yapmaktan çok keyif aldığınız bir şey oldu mu? Bir seyahat, bir konser veya bir spor dalı. Evet. Uzun yıllar sonra şöyle bir şey gerçekleşti. 20 yıl önce gittiğim bir konser vardı. Hani bilindik bir grup değil. 17 yaşındaydım daha. 20 yıl sonra aynı grup Türkiye'ye gelmişti. Benim de doğum günüm mahiyetinde aynı arkadaşlarım hediye olarak bilet almışlardı. O konser beni çok keyiflendirdi. Yani 20 yıl sonra tekrar aynı konsere gitmek, aynı ekiple olmak 20 yılın arasından ve aynı keyif alabilmek yıllar geçmesine rağmen beni heyecanlandırmıştı. Peki şimdi tercih sorularımıza geçiyoruz. Biraz eğlenceli bir sorular. Gölcük mü, İstanbul mu? İstanbul. Marka mı, fiyat mı? Yani marka ve fiyat ikisi aslında. Yeni müşteri mi, eski müşteri mi? Yine ikisi de. Yani elime edebileceğim bir kısım değil. Ofisten yönetmek mi, sahada olmak mı? Sahayı seviyorum ya. Sahada olmak heyecan veriyor. Satış günü mü, tahsilat günü mü? Yine satış yaptıktan sonra tahsilat da önemli bir nokta. Hızlı karar mı, detaylı analiz mi? Ben gereğinden fazla detaycıyım maalesef. Teklif ver, bekle mi, yoksa arada dürt, ısrar yap, ne oldu bizim teklif diye sormak mı? Kararınca dürtülmesi gerektiğini düşünüyorum kişilerin. Risk almak mı, temkinli gitmek mi? İkisi de var bizim firmamızda. Ben temkinli kısmım, Zeki Bey risk alan kısım. Birbirimizi dengeliyoruz. Ciro mu, karlılık mı? Yine ikisi de. Belli bir ölçek var ciro. Yani belli bir ciro yapmamak gerekiyor genel giderleri sağlamak için. Sonrasında da tabii ki hedeflenen araştırma geliştirme faaliyetlerini sürdürmek için karlılık gerekiyor. Fuara katılmak mı, birebir müşteri ziyareti mi? Birebir daha etkili olduğunu düşünüyorum. Sektörden de olabilir veya hayatınızda kullandığınız, takip ettiğiniz 5 marka söyleyebilir misiniz? Her yerde olduğu için ChatGPT diyebilirim herhalde. Çok aşırı neşir olduğumuz için Microsoft. Herhalde mouse'um Logitech. Yıllardan beri belki onu söyleyebilirim. Nvidia çok hızlı büyüdüğü için ekran kartlarına ve diğer kısımlardan. Yani teknoloji kısmından gidiyorum ama aklıma giyimden falan bir marka gelmiyor açıkçası şu anda. Bunun gibi marka söylüyorum. Ama onun dışında şey söyleyebilirim. Kendi markamızı söyleyebiliyor muyum? Onu söyleyebilirsin. Yani Noves ve şimdi göz bebeğimiz bir yazılım programımız var. Perfectus. Seçim programlarımızı yaptığımız, gerçekleştirdiğimiz bir program. Onu söyleyebilirim. Bir gün içinde 10 kısa toplantı mı, bir uzun toplantı mı? Bir uzun toplantı. Müşteri kaybı mı, kar kaybı mı? Kar kaybı. Tiyatro mu, sinema mı? Tiyatro. Usta çalışan mı, genç yetenek mi? Genç yetenek. Ben hala şu andaki politikamızda hep genç yetenek üzerine. Her şeyi bilmek mi, her şeyi sorabilmek mi? Sorabilmekten kastınız ne? Her şeyi. Meraklı mısınız? Yoksa kendiniz mi öğrenirsiniz? Yani sormadan. Kendim öğrenirim ya. Evet. Peki sorularımız sona erdi Erdal Bey. Fakat son bir sorumuz var.
Şu anda benim yerimde oturuyor olsanız kendinize hangi soruyu sorarsınız ve cevabı ne olurdu? Herhalde sorardım. Hani genel hatlarıyla düşündüğümde. Herkes soruyor çünkü. Niye hala? Çünkü benim 4 kardeşiz. 4'ümüz de mühendisiz. Ablam elektronik ve haberleşme mühendisi. Diğer abim makine mühendisi. İkisi yurt dışında yaşıyor. Diğer büyük abimle beraber bu şirketi kurduk. Genelde soru olarak niye hala Türkiye'desiniz? İşte Türkiye'de böyle bir işletme kuruyorsunuz zor şartlarda. Bunun daha kolay yolları var. Yurt dışında gerçekleştirebilirsiniz. İşte bazı daha hızlı büyüyebileceğimiz bazı ülkeler olduğundan bahsediliyor. Yurt içinde sınırlı kalacak mısınız? Yurt dışında bir program düşünüyor musunuz gibi soru olabilir belki. Novest adına. O soru aklıma geldi şu anda. Cevabı evet. Şunu hiç düşündünüz mü? Bu işi yurt dışında yapıyor olsaydım daha mutlu olurdum. Ve daha çok para kazanırız. O da eminiz zaten. Evet, orada hiç şüphe yok. Ama bu işi bu ülkede, bu koşullarda, bu rekabet ortamında yapmak yerine daha işin, mühendisliğin, bilginin değerli olduğu, saygı gördüğü bir sektörde, bir ülkede yapmak daha mı iyi olurdu? Ya tabii ki onu kestiremediğim için, yaşamadığım için de bilemiyorum aslında. Şunu biliyorum, hani HVAC sektörü özellikle Amerika'da çok değer verildiğini, o mühendislerin el üstüne tutulduğunu duyuyorum, dinliyorum. Avrupa'da bir nebze, Orta Doğu'da da hani Amerika'nın etkisiyle HVAC sektörünü birazcık daha test ediliyor diyeyim, HVAC mühendisleri. Bizim ülkemize geldiğimizde ve hani daha da değerli hale gelebilir, yani bunu yapabilecek kişiler de biziz. Hani hep beraber diye düşünüyorum. Ama iş elinde sonunda şunu düşünüyorum. Yani Türkiye'de olmaktan ben mutluyum. Ve Türkiye'de kurduğum için de mutluyum. Bu kadar dinamik bir ekibi yurt dışında bulabileceğimi düşünmüyordum. Tek düze bakacaklardı. Zaten o tek düze baktıkları için şu an bir yenilik getiremiyor. Yani son baktım fuarlarda, gidiyorum, yenilik görmek istiyorum. Yeni bir şeylerden faydalanmak istiyorum. Şu anda yani son gittiğim fuarlarda yenilik göremiyorum. Yani son 10 yıldan beri HVAC sektörü yenilikleri de zayıflamış bir noktada. Sadece işte motor teknolojileri, verimlilik üzerine, işte o da hep yeşil enerji, işte karbon izi. Onun üzerine bazı pazarlama faaliyetleri sürdüren firmalar var. Ama onun dışında hani sistem adına bir geliştirme göremiyorum. Dolayısıyla burada olmaktan mutluyum. Ekip arkadaşlarımla birlikte bu yola baş koymaktan da çok mutluyum. Şöyle bir tabii ki nokta var. Onu düşünüyoruz. Türkiye dışında işte şimdi Azerbaycan'a bir yatırımımız söz konusu. Global ölçeğe dönmek istiyoruz. Novest olarak. Türkiye'de sınırlı kalmak istemiyoruz. Bunun temel nedeni de farklı sinerjiler. Yani sonuçta ülke bazında değerlendirmek istemiyorum. Bilim insanları olarak, yani bilimle uğraşan, fizikle uğraşan kişilerin dünyadaki o sinerjisini yaratabileceği bir ortam haline gelmek istiyoruz. Bu anlamda da faaliyetlerimiz ve girişimlerimiz var. Ki 5 yıllık firma olmamıza rağmen 2019'da kurduğumuz bir şirket çok hızlı büyüdü. Dediğim gibi bu nokta geldi. Daha da ileri gidecek. Gidebilmesi için bu vizyonun herkes tarafından benimsenmesi gerekiyor. Tekrar kendime sorduğum soruya gelirsem, biraz daha zor soru. Yurt dışında kesinlikle merkezimiz kalacak. Yurt dışında da çeşitli departman açarak lokasyonel kısımlarda üstünlük sağlayabileceğimiz yatırımlar yapmayı planlıyoruz. Peki, çok teşekkürler. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Vakit ayırdınız, sorularımızı cevapladınız. Sağ olun. Teşekkürler. Çok keyifli bir görüşme oldu diyeyim, konuşma oldu diyeyim. Harika. HVAC Play'in bugün konu Novest kurucu ortağı Erdal Özüntürk'tü. Bir başka programda görüşmek üzere. İyi günler.